Ndak ado dah ni nah. Ma, ado urang puto. Eh, kok dicamin awak lai gak baroman bantuak sitiak. Ah, tu sia lah. Sia lah mairik, sia lah pakai deh, ha. Alah, alah, kok lah ndak anak den deh. Heh, lah mati anak den, lah mati anak den. Ma, ada puto, Ma. Ma. Mati ang. Tu nak bunuah den, Mak, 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 ndak baren dah, Mak, macam dah. Nak mambunuah ang, ko maisi kandak ang, den ko kaciko ang, ha. Mambunuah apa? Lah nak bagai ang. Ndak ado urang onda lah. Onda lah nak bagai. Onda lah maknanyo, ah. Kaki ni kelusih, ah. Wah, mari lah kalian. Ko ang, oh, tago rusih ang bisa ado ubek se, heh. Ko onda ko banyak ubek kan, oh, samo jo balai barang, eh. Kok sayang mak den kabau den iko, ah, ko, ah, bunuah den, ah. Tu kan kandak lah, cek lah, kabau lah, cek ang. Patang den bali nang nak jauah, indak acuah deh ang. Kini kabau lah ang kandak. Ko onda ko lah den utang-utang pitih ka urang, ah. Nyo onda. Nyo onda. Santai dah. Ka rumah ni lo. Iyo badasuah lah ka ujang. Abih buku salembar cetak namo anak seh. Mano ado salian namo anak rasu tu kan? Su! Ah, jauah. Jauah, ah. Oi! Nyak lah. Ai, ado kau di rumah, suah niang suah tadi mah. Tadi dia nampak dai. Pak pekak. Ndak barasiah suah lo, wah, bang, mo tu, mo di muncuang barisi. Yo, manga kamari, manga? Den baliak, mandata rumah Ujang lakang. Ya, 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 duduak, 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 duduak. Ah, nampak runguik-runguik se tadi, Pak. Pai mandata ka rumah Ujang lakang dia. Tu baa Ujang tu? Lah panuah se karateh den namo anaknyo ko. Yo, anak se salirik panjang. Indak ka panuah plastik dinyo, karetas dinyo kah. Kama ka den saliak namo anak ko kah? Ndak ado untuak anak den lah dah. Ah, di lakang ko se lah, Pak. Ah, kami lai batigo yo, Pak, eh. Ha, di lakang ko se lah, Pak, saliak nah. Kan ndak panjang namo anak ko dah. Eh, ndak Rozano Prabin Halasus. Lah den kecek ka inyo tadi. Bacanya? Alah deh, cek den. Tu, kunyo bantuan tu banyak dapek dinyo. Padahal anak tu. Dia tu ndak ado dapek dah. Dah tu dah. Kok pak taga-taganyo baranak? Eh, pak modal iduik tu. Ndak apo, pak taganyo baranak. Itu den ibo caliak bini yo. Yo, bini patang. Cik den kok anak nan maelo paruik kalua, kiro lah bini nan maelo paruik kalua. Iyo, Pak. Eh, ndak apo nak, zaman kini ko banyak nak mampuih se nah, nyo indak eh, ceknyo. Anak ko di maso? Itulah, lah tangah ari, ari lu baliak pai kalua deh tadi ah. Ah, lah kau kedong-kedong lah kau dah. Pak lah dia. Ado nan kedong-kedong, alah kedong-kedong. Ndak ado bagai deh. Minum, Pak, minum nah. Ndak, ndak minum. Tu jariang matah tu kau makan mah. Iyo, baa lah iko nan adonyo. Tapi, paruik litak lah, budai nak karuah paruik lah. Tu sampah iko lo. Daso kau ka badan kau se pilik kau. Kau ka urang, kau manyalang kamari tu baba kau. Agak capek lah, Pak, pai ti, Pak. Ka mandaftar den, Pak, ndak? Iyo, anak kau tadi mah. Nyo agak taibo ati pai tadi nah. Baa tu? Iyo, nyo patang mintak onda. Ha. Ado balian onda. Tu, Kau tahu? Iyo itu. Ha, tu? Ceknyo putuih rem lai ka mungkin onda putuih rem anak tungga babeliang ka den gi onda putuih rem kan ndak ka mungkin deh. Iyo, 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 iyo. Tu manggok. Manggok pai lah rai kalua dah. Tapi lai ko apo tadi nah, nyo sabanta ko lah baliak-baliak dah nyo ka pusiak mangango taruih makan. Iyo, iyo. Paruik kosong, eh? Iyo, iyo. Ndak ka wasoi nan dia. Kadang lah, saya lupa, jadi ada makan jadi yang tumbuh, kadang saya minta, saya. Ndak, Pak, ndak, Pak. Iko tapi ndak tanak kau sih, salasai dia dah, ha. Yo, yo, jadi. Minum lah kau lu. Jadi. Aduh, tu makan. Apa nampak kah? Pena den abih dah, weh, catat namo anak ujang lakang ni, campak ni lai. Yo solusin, bo, pena ko mancatat namo anak ujang no solusin. Tu padek saku-saku ni, dek pena se siko. Tu baa capak ko catat namo anak den kan, si namo sapo? Eh, den warga den jaleh den sado nah. Ka batigo siko, nak. Yo. Anak ko, iyo ko nantu ko, ndak? Tu iko den nyo bae kecek Pak sonta nah, Pak. Iko den nah. Kawan-kawan samo gadangnyo lah banyak nan apo nampak dek den. Kan itu dek kecek ka Pak nak. Nan bodoh surang dari nyo lampek bini. Nyo agak ciek dulu nyo dapek. Di ma salah nak den? Mintak onda den balian onda. Ha. Mintak kabau den balian kabau. Ah, aku mintak api dah lai cek nyo ha. Lah, lah, den balian lah. Dek talalu manjon bana nak. Dah lagi surek, bah. Surek nikah. Surek anyuik untuak anak kau. Ah, Pak nan kayo iyo, salah mangecek, Pak. Agiah den nak surek anyuik anak den. Pi jaleh anak den dah sorang, eh. Iyolah, den pai lai. Pai lah, Pak, lai. Eh, bangkak-bangkak, Pak, kalua siko den kah. Surek anyuik lah anak kanyo agiah ceknyo. Gisa talingo Pak Jorong. Ma, Roza deh, yo nak baliaknyo Roza deh, ha. Ko dia lah kanyang pusek dah makan jadi nan tumbuahnyo. Ko lah dak bamain lah, pek urang manyinsu tu ko lah gah, ha. Yo, telepon cek rumahnyo gah. Ambiak pi rumahnyo. Yo, pan telepon Roza, ma ko lah malala. Mangguak gadang lah mangguak anak den. Nomor telepon yang Anda tuju sedang sibuk. Oh, ang kah? Ko kawan nan padusi patang ngecek ni kah? Eh, ndak, ndak ang, den, ndak ang, den ka mananyo anak den, anak den nyo manggok. Yo, ndak ang, den, anak den imbon tiek. Ha, baranti sa. Paja ko anak awak ditanyo ni, nyo, nyo, liak. Tang nan padusi manjawek tang. Ini nan laki. Kawan nyo baduo kiro. Apo lah kacaro anak den lah kah? Alun makan lah dah. Tek. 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 Amak di siko lai. Kadang-kadang tahu. Amak den sayang anak je, jadi ndak baren. Hampia buluah ni lai. Mati tanyo lah, gai ndak, gai ndak je. Awak kakek takusiah-kusiah. Aduh, urang tu. Tek. Siko ang duduak. Apak? Ayah mancari ang tadi. Iyo manggok ang. Ah, tembok. Manggok. Kecek amak ang manggok tadi. Amak ang malin ndak baren den. Amak ang salah. Balin onda ndak baren, mati capek mu nah. Kok sayang ka anak tu kabau balin. Ah, nak makan? Apak? Ah, makan. Aduh, Pak. Aduh. Makan. Minyak bibia mah. Hah? Baminyak bibia mah. Aduh, ko, aduh lah. Baru merdeka kah? Oh, tokiang agak mancik, Pak. Mancik tokiang ah, agaknyo. Cek lampau, lampau yo, lampau yo tokiang je, sangajo je. Pai ma, Pak? Baliak dari rumah santa, pai mandata, piang tak ado rumah dah. Amak lah pandai rumah tu ah. Ah, ndak ado, ndak ado nyo imbau dah nah, cari-cari je. Eh, iyo nak ongok-ongok paja dah. Malarek lah manggo, bilang manelpon lah. Dia letak tu kan. HP bunyi ah. HP bunyi. Hah? HP bunyi tu, HP bunyi. manggeretek, Pak. Kuah, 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 apo kuah? Amak den. Angkek lah. Halo. Halo, Mak. Halo. Za. Pulanglah, Za. Anjak cito-cito manggok ka mak, ndak ado apo ang ka mak satiok lah. Cuai den mailiah lakuang lah ka ha. Onda, kabau. Patang den bali lah putik jawai. Kini api aja lah den bali lah api. Pulang lah lai. Halo, Mak. Halo. Halo. Eh, parusak lai mak tu suruh nah. Halo. Halo. Ndak ado suruh doh, Pak. Ndak bunyi, Pak. Handphone, onda rusaknyo lagi ndak barani ko, handphone rusaknyo bali mak den. Bali nah. Pacah piang mah. Ni. Ndak bunyi bagai. Pulang ah, pulang. Jangan datang pulang. Naban ang lah. Pulang dak? Ndak bunyi ah, jangan sakali ko bunyi ah. Pulang, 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 pulang lah. Ah, bunyi baran. Ang suruah pulang dek mak ang. Pak. Ah, nak lasuh dia lah. Situ kan dia bunyi api, eh. Nak bunyi kini lah. Wah, lasuh nak lasuh. Samo induak umpak tu. Ah, pulang boleh. Astagfirullah. Tahu tokang. Ko nak lasuh tadi ko mah. Pitih nak lah tu. Eh, kau bayi tak nak makan tu kan. Amak ang salah. Kok sayang ka anak tu, dak itu balian dah. Kok balian onda ndak barem. Mati jak capek muih nah. Kabau balian, kabau. Kok nak rasa. Astagfirullah. Tahu toke ancik ko dia ka kadai tujuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kami dari grup Seni Madu ndak bosan-bosannyo untuk minta dukungan pado sanak kito basamo di mano sajo barado. Iya. Untuk subscribe-nyo. Iya. Like, komen, komen, like-like-nyo. Komen. Iya. Share. Ya, buliah nak samangaik kami mambuek video liak deh. Iya. Kini Pak Jorong hadir lo liak. Iya. Pi nyo aluir kawan lo. Iya. Pai mandata dek sabanta deh. Mandata dek sabanta deh. Lah, Salimado, gas taruih. Gas taruih.